Ok, bann nurse, aret zwe dokter ek nurse. Ale, dir mwa enn kou ki pasian mo bizin gete. Alor, ena sa vie zafer la, isi li pa pe rod ale, hein, li mor, li vie. Ay, ay, ay. Me li pe tini li avek sa lavi la, ok? Li pa santi nanye, gete, pa santi nanye. Pa santi. Li pa santi nanye, pa santi, hein. Me lerla, madam, ou'nn bien viv pandan tou lavi. Bien viv, wi. Inn ariv ler pou ale, madam. Ale, non, wi. Non. Pli vit ou ale, pli vit ou fami gagn aret gagn stres. Gagn stres, kan zot pa gagn stres, la kapav gagn leritaz. Leritaz, wi. Zanfan kapav gagn lakaz, later. Lakaz, later. Ou pe gat travay la, madam. Bizin ale. Hein? Ou gagn douler boukou, madam? Ayo, dokter, gagne douler partou, gagne dokter, douler do, gagne. Ki laz ou ena, madam? Dokter, li ena 96 an. Wi. 96 an. Ayo, partou fer mal mwa, dokter, la fer mal, la fer mal, la kout gagne, la fer mal, dokter. Apre, mwa la, mwa, mo kapav vie, mwa, selman mo kou torde, mo kapav repone. Ayo. Li pe dir li vie, me li pa sourd. Sa ki li dir, hein? Pa sourd, ah wi. Li kapav reponn par limem, se sa ki li dir. Inn ariv ler ou ale, madam. Ale, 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 non, papa. Get lalimier, dir lalimier la vini. Regardez Nurse avec Sleep Plus, enn ti latizann ki fer twa fer enn gro dodo. Madam Lafleur. Wi, dokter. Hein, ou ankor zenes, mo pe trouve lor ou dosie, hein? Leker ankor solid. Solid, non, dokter. Poumon ankor bon. Poumon bon, dokter. Ena zis sa lezo la ki inpe feb, hein? Ayo, wi, dokter, pa kontan bwar dile, dokter. Pa kontan. Non, kan met sa dan dite la, li pa bon. Pir mem bizin bwar li, dokter. Be, seki mo pou fer, mo pou donn ou enn medsinn. Medsinn, wi, dokter. Ok, ou pou korek dan enn ti moman. Korek enn ti moman, dokter. Dakor, ok. Wi, dokter. Nurse, vinn avek mwa, koz avek ou. Wi. Ayo. Fam la pe al mor mem sa. Wi, pe kreve, hein. Ok, seki nou fer? Zis donn li enn ti ver delo. Wi. Ok, toule matin, fer li krwar se medsinn. Ok. Pa gaspiy medsinn, non, sa. Delo tied mem. Hein? Tied, delo tied. Enn ti gout tied. Fer li tre tied. Ey, dokter, pasion la, mo krwar pe mor, hein. Ah, mo pe trouv sa. Ki nou fer? Ki nou fer la, dokter? Me nou les so lavi ale, non, parski li ena lesoley. Anfin, nou dokter, nou'nn pret enn serman. Nou'nn dir nou pou sov lavi tou dimoun ki rant dan sa lopital la. Pe ninport seki sa ariv, leker la bizin kontign bate. Leker ti bate, wi. Bate, wi. Zis pou li. Wow. Li riye la. Ale, al rod defibrilater. Avek Ange, koumans fer konpresion touzour. Maniel konpresion sa, hein? Non, me maniel pa travay zordi, kot pou al rod so konpresion? Hein, mo pa'nn pans sa, maniel kote? Sa so vant sa. Non, me kontigne, mo arete. Arete, to pe... Non, arete, to pe, gaz ki pe sorti la. Bon, defibrilater kote, hein? Be, bon, mo kit ralonz dan maintenans, me li pa pou vinn, li pa pou ariv ziska laba. Vinn la zot, vinn la zot, vinn la zot. Me sel solision, se fer bous a bous, ale. Ayo, ayo, pa get mwa ki pe fer sa, ba, ayo, non, non, ale, ale, twa. Ayo. Ale, bous a bous, Ange, deswit. Me non, sa kout ki fer mwa mem. Wi, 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 deswit, deswit, ale. Figir sousi, ale, ale, fer li. Sa fer rod labous, sa fer rod labous. Gete, gete, gete. Enn mous. Ayo, dokter, zot pe rod touy mwa, yo, nurse. Ale, drag mous koze. Zot pe rod touy mwa, yo. Donn li de Panadol trwa fwa par zour. Ale, se bon. Ok. Non, mo pa pou mont dan zot lanbilans, dan zot kat-kat, dan zot nanye, mo pa pou monte, mwa. Ayo. Sleep Plus, disponible chez Fit Bliss Port-Louis et chez Beau Panier à Cascavelle Mall et Curepipe. Plus d'infos sur WhatsApp au 5947 8979.